Көрөөччүлэрбит үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэрбит, саха сатаабата суох бэйэтин үлэтин саҕалыыр. Биһиги Хаҥалас Төхтүрүгэр кэлэн турабыт. Манна мин аттыбар олус интэриэһинэй дьарыктаах Татьяна Егорова. Үтүө күнүнэн, Татьяна. Аха, үтүө күнүнэн. Татьяна бэйэтэ олус интэриэһинэй дьарыктаах эбит. Бу ротанг диэн материалтан наһаа үчүгэй маннык оҥоһуктары оҥорор эбит. Уонна отон бэйэтэ туспа атын эйгэҕэ идэҕэ үлэлиир учуталгын дии. Аха. Мин буоллаҕына Төхтүр орто оскуолатыгар доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору кытта үлэлиибин. Ол аата инклюзивное образование буолар. А так начальный класс учуталабын. Ээ, сөп. Бу дьарыккынан хаһааҥҥыттан бэйэҥ дьарыктан саҕалаабыккыный? Мин буоллаҕына туох диэн кэпсиэхпин баҕарабын. Элбэх оҕолоох ыал ийэтэ буолабын. Аха. Төрдүс оҕобун декрекка олороммун тугунан эрэ наһаа дьарыктаныахпын баҕарбытым. Оҕуруо да тиһэн көрбүтүм, арааһынай оҥоһуктары оҥорон көрбүтүм. Онтон наһаа баҕарбытым мин мебель оҥоруохпун. Ротанг диэн материалы ымсыыра көрөммүн. Бу хантан билбиккиний ротанг диэн материал баар? Аха. Вообще куйаартан били. Интернеттан көрөммүн вообще хараҕым бүлүү көрөн ымсыырбытым. Онтон ол олороммун аны буоллаҕына туох буоллаҕа дии били ыллыҥ да оҥорон киирэн барарга материал наада, инструмент наада, ол онно хачча хантан ылабыный диэн толкуй киирбитэ. Ээ, сөп. Инньэ гынаммын проект суруйаммын социальнай защитаҕа тиийэммин Хаҥаласка Покровскай куоратыгар защиталаан хөбүлэтэн көмө ылбытым. Бу саас аха март ыйга. Онтон 450 тыһыынча ылбытым проектын защиталаан. Ол онон станок, бу көрөргүт курдук материал бөҕөтө ротанг ылан үлэбин аҕалаабытым бу сайын буолар. Онно ол бырайыаккын көмүскүүргэр эн бу мебель оҥоробун диэҥҥин үлэ хоруйдаҕын Үлэ хоруйбутум. Холобура, туохтан саҕалыахха сөбүй? Бу көрөөччүлэрбит интэриэһиргииллэрэ буолуо, саҥа саҕалыан баҕарар дьоннор бааллара буолуо дии. Ону туохтан саҕалыахха сөбүй аан бастаан? Аан бастаан оттон Ханна эрэ киирэн билсиэххэ наада дуу, эбэтэр хайдах дуу? Билсиэххэ наада. Мой бизнес наһаа үчүгдүк сүбэлээн биэрэр, вообще проект хайдах оҥоһулларын, туохтан хаҕалларын барытын сүбэлииллэр. Уонна социальная защита. Ону документ бөҕөтө хомуйан, ааһаргын ааспаккын бэрбиэккэлээн, хаста түһүмэх ааһаҥҥын эн онно тиийэҕин. Ыллыҥ даҕаны буотах. Ону материалы нин барытын оччоҕуна эрдэттэн мин туох баарын барытын көрүөхтээх буллаҕын. Барытын көрөҕүн, хантан атыылаһаҕын, тугу ылаҕын, суумматын барытын суоттааҥҥын проект суруйаҕын буллаҕа дии уонна рентабельнайын бу хаччыбын мин хас сылынан төттөрү төнүннэрэбин диэн. Бу буоллаҕына элбэх оҕолоох ыалга көмө буолар туох үчүгэйдик олордуннар диэн бэйэлэрэ дьарыктаах буоллуннар диэн. Сөп. Онтон хас кэм ааста ол проект көмүскэ көмүскэ Аха, бу быйыл 2025 сылга март ыйга көмүскүүбүн. Саас. Аха, онтон апрель ыйга, апрель-май уже мин атылаһабын. Уонна июнь, июль ыйтан бу сайын хаҕалыыбын. Саҕалааммын, оттон иһин добуочча оҥоһуктарын оҥордум. Инники, конечно, билиһи иһиттэриттэн кашпоттан саҕалаабытым. Онтон сундук оҥоробун диэн былааннаммытым. Ону кэргэним наһаа үчүгэйдик каркааһын барытын бэйэтэ оҥорон биэрэр. Ол ону мин грунтовкалыыбын. Ол өттүгэр көрөбүт дии холобура маскытын, игин барытын бу материалгытын аҕалан туруорар эбикки. Аха, манна буллаҕына холобура бу каркас манна оҥороҕут бу установка. Бу установка каркааһын оҥорор. Кини ыраастаан, быһан, кээмэйдээн барытын оҥорон биэрэр кэргэним. Бу станок сыаната төһө буоларый орто кээмэйинэн? Биэс тыһыынча. Ол барыта проеккытыгар киирэ сылдьар буоллаҕа. Барыта проекпытыгар киирэ сылдьар. Бу маспыт киирэ сылдьар, краскабыт киирэ сылдьар. Аха. Онтон бу каркас оҥорон таһаарбытын кэннэ мин дьэ грунтовкалыыбын. Грунтовкалаан бараммын краскалыыбын. Тоҕо оннук гынабыный диэ. Баҕар таһырдьа туруоруохпут. Аха, кини буолла бөҕө буоллун диэн, үйэлээх буоллун диэн мин көмүскүүбүн. Бу хаппаҕа бүрүйэн биэрэр буллаан диэн. Бу хаппаҕа онтон бу основной каркааһа буолар. Барыта биир бу кээмэйдээхтэр дуу эбэтэр араас-араас уһундуктар бааллар дуу? Вообще арааһынай буолар. Улахан да буолуон сөп, кыра да буолуон сөп. Бу холобур һээкэй угарга кыра туох коробка буолуохтаах. Дьэ уонна хантан бэйэҥ бу үөрэнниҥ холобура ыллыҥ даҕаны оҥорон киирэн барбатах буллаҕын дии. Бастакы кэмҥэ бу утаа Табыллыбатаҕа буолуо. Хайдах үөрэммиккиний? Мин буоллаҕына кимиэхэ да үөрэммэтэҕим аны бастатан туран. Били наһааччы мастер-класс атылыыларын тоҕо эрэ атласпатаҕым. Мин ыламмын бэйэм хатыахтаахпын диэн куруутун баара. Били саха сатаабатаҕа суох диэн ыламмын. Буолан баран мин интернетка көрөр этим дьон хайдах өрөрүн. Ону ыламмын өрөн киирэн барбытым. Онтукам табыллан киирэн барбыта. Бу ротанг диэн материалы сиһилии быһаарыахха, туохтан оҥоһулларый? Мин буоллаҕына бу Новосибирскайтан заказтаабытым, заводтан. Кинилэр буоллаҕына бу эко-ротанг эбэтэр полимерный ротанг диэн, полимер эбэтэр пластик. Второе сырье булуон сөп. Бутылкалар, быраҕаллыбыт пакеттар, ити шампунь иһиттэрэ, ити барыта оҥоһуллан, наһаа үчүгэйдик дьиппинитэн лента оҥорон таһаараллар. Аха, ол иһин били ханыырга даҕаны өссө үчүгэй бу быраҕалла сылдьыбыт мусор быраҕаллыбакка аха бу оҥоһук буолан таххарын санаатаххына өссө үчүгэй. Аны буоллаҕына бу ротанг ну туох искусственный ротанг үчүгэйэ диэн кини күҥҥэ туох да буолбат. Өҥө уларыйбат, ардахха, тыалга, тымныыга буорту буолбат. Аха уонна били ыллыҥ да өрөн киирэн бараҕын ол иһин судургу. Ону били натуральнай уонна искусственный диэн арахсар диэн. Оччоҕуна бу искусственный диэн буолар да? Аха. Бэйэҥ оһуга. Дьон бэйэтэ оҥорбута. Ээ, сөп. Оту буратан бэйэтэ холобура көрөргө курдук маннык рулонунан атыыланар дибат да? Аха, төһө сыаналаах буоларый? Аха. Бу буоллаҕына биир буухтаҕа 5 киилэ киирэр. Киилэннэн атыланар. Буухта диэн бу маннык Аха, биир түгүрүгэр 5 киилэ. Ол онно киилэтэ 420 400 сокуобай буолар бээлэригэр заводка. Ол онтон өссө айаннаан кэлэрин хоттуубут. Биир киилэ буоллаҕына ортотунан 85 сокуобай эбэбит. Бу холобура ыйааһыннаах баҕайы эбит дии бэйэтэ. Аха. Бу маннык. Бу буоллаҕына полутрубка диэн хөп. Бу манан кашпо иҥин өрүөххэ хөп. Бу күнэ ыйааһыннаах буолар. Бу чөй баай мас курдук бэйэтэ өҥнөөх эбит дии. Натуральный курдук. Оччоҕуна дьэ бу айылҕаҕа туһаны оҥорор материал эбит дибит да. Кини били пластигы бартын түмэн, бартын биир кэлим оҥорон Маннык ротанг оҥорон таһаараллар эбит. Бу билигин оҥоһулла турар сундук буолар дуу, эбэтэр туох буолар дуу? Буоллаҕына сундук буолар. Манна буоллаҕына бу анныта. Бу аннытын угааччыбын. Холобур, кылгас киирдэ. Бу икки кылгас, онтон уһун киириэхтээх. Ол ону буоллаҕына мин хайыыбын. Материалыҥ уонна бу инструменыҥ элбэх эбит дии. Аха. Араас эбит. Бу уһун. Ону мин хайдах быһабыный диэн уже эрдэттэн кээмэйбин ылбытым. Бу ортотуттан ылалабын манна кээмэйдиибин. Уонна быһабын. Мин буоллаҕына Онтон ножницы по железу туттабын. Тоҕо диэтэххэ кини наһаа үчүгэйдик бу. Быһан кэбиһэр. Быһан кэбиһэр чэпчэкитик. Маннык ылала кээмэй оҥоробун. Аан бастаан. Быһаттаан кэбиһэҕин да? Быһаттыыбын. Отон оҥоро үөрэммит буолаҥын номнуо билэриҥ буолуо. Аха, бу маннык төһө метрэ барарын, төһө кээмэй барарын, игин бартын чуотта. Бу маннык уган көрөҕүт да? Аха. Бу мантан хаҕалыыгыт бу. Туора-маара барарын курдук бу. Ай, Аха. маннык маннык гынабыт. Канан ыытан иһэн. Ой, аха. Үөһээ аллараа, үөһээ аллараа Үөһээ аллараа. иһэбит дии. Бэйэтэ ол да худургу материал буолан түргэнник оҥоһуллара буолуо дии. Үөрэнэ, холобур, киһи илиитэ үөрэннэҕинэ, бу туспа быраабылалаах буоллаҕа дии өрөргө. Дьэрэ туох быраабылалааҕый? Уһунун быһарга, ити кылгас уһун стойкалар диэн бу буоллаҕына стойкалар бардылар. Ол стойкаларын ыытабын онтон онно угаммын ойоҕоһун таһааран кэлэбин. Уонна өҥүн талаан хайыахпын сөп, дьүөрэлиэхпин сөп. Хараҥа, сырдык, оччоҕо хас биирдии оҥоһугуҥ тус-туспа буолан таххар. Хаамай дьэбэйэҥ тугу сөбүлээн оҥороҕунуй? Эйиэхэ туох түргэнник оҥоһулларый холобура судургутук? Ата миэхэ судургутук кашпо түргэнник оҥоһуллар холо биир күн иһигэр улахан кашпону өрүөххэ сөп. Онтон сундуугу орто кээмэйинэн ыллаххына бу бу холобур 70 сантиметр уһуннаах үрдүгэ 40 сантиметр. Бу манна буоллаҕына мин краскалаан, хайаан, били оҥоһон, оҥорон түөтэҥин күн өрөбүн. Бу маннык ылан баран бу ортотун кээмэйдиибит, тэҥниибит да? Тэҥниибит. Уонна маннык ылан угабыт. Тэҥнээн биэрэбит. Тэҥнээн иһдьэ. Бэйэҥ бирчээккэннэн иин туттар эбиккин дии. Аха. Аха. Киһи илиитэ кырдьык били иһин биир тириитэ сыраланара буолуобут да. Сөп. Салгыатын бу аан бастаан каркаскар бу маннык ратааҥы эрийэр эбиккин дии. Аха. Аха, бартын бүрүйэр эбиккин, маһа көстүбэтин курдук үчүгэй баатык эрийэн-эрийэн бараҥҥын степлердаан кэбиһэр эбиккин дии. Аха, степлерынан туттабын уонна оскуоманнан туттабын. Аха. Мебельный. Отун бэйэҥ сүрүн идэҕэр бу үлэлии үлэлиигин иллэҥ кэмҥэр дьарыктанар буоллаҕын дии. Аха, иллэҥ кэммэр дьарыктанабын. Бэйэм эбии дьарыгым буолар. Хоббиҥ курдук. Хоббим, аха. Ото холобура дьону иин үөрэтэҕин дуу, мастер-класс ыытаҕын дуу? Аха, мастер-класс ыыт диэн уже этэллэр. Мин буоллаҕына бу күһүн выставкаҕа кыттыбытым Покровскай куоратка. Ону дьон наһаа сэргээн көрбүтэ. Ону былааннаахпын. Былааммар баар мастер-класс ыытыам диэн уонна туохха мебель оҥоруохтаахпын. Остуол, устуул, кириэһилэ, диван эҥин диэн киирсиэхтээхпин. Улахан мебель диэн. Уонна оттон хаҥа дьыллааҕы оҥоһуктары эмиэ былааҥҥа баар. Наачуй дии. Сөп. Оту бу масын маһын иҥин хайдах талаҕатай? Иһин биир тугун эрэ учуоттургут буолуо дии. Маһын буоллаҕына, аха кэргэним Иван Андреевич туох ылбыта. Бэс мас төрдоннаах диэн ол аата 4 сантиметрдаах деловой. Үчүгэй маһы талан хатаран, куурдан, кини хайдыбатын курдук. Сөп. Салгыы көрдөрөн иһиэххэ, холобура бу уктубут дии, биир өттүн. Бу биир уһун уктубут, онтон икки кылгаһы угабыт. Онтон билигин ойоҕоһун көрдөрүөм. Холобура тиийбэт буоллаҕына, салҕаан биэриэххэ сөп буоллаҕа дии? Салҕаан биэриэххэ сөп. Оскуомалаан дуу, степлердаан дуу баран да? Аха. Скапаннан туттаран биэрэбит. Бу иннинэ тугунан дьарыктана сылдьыбыккыный өссө? Тугу холонон көрбүккүнүй? Аа, мин буоллаҕына минньигэс баайтык торт астыыбын. Холобур, бырааһынньык эҥин буоллаҕына ыллым даҕаны бэйэм астаан киирэн барабын диэбит курдук. Упсэнэн тарбаххар талааннаах, ыллыстыҥ даҕаны барытын оҥоруохпун сөп диэн да. Аха. Аны эргитэ сылдьаҥҥын көрөҕүн кээмэйдиигин диэ. Аха. Бу буоллаҕына андыта буолар. Онтон бу ойоҕосторо. Ону бу ойоҕосторугар көрдөхпүтүнэ суох дии стойкалара. Бу манан суох. Ол иһин мин буоллаҕына аа маҥнай бу аллараа өттүн маннык Маны көрдөрүөххэ эрэ холобура ынараа өттүттэн көрдөрүөххэ. Бу аллараа өттүгүн холобура оҥордубут дии. Ону бартын үчүгэй баайдык ылаҥын тэҥнээн халҕыытын. Аха. Бу маннык ыламмын тэҥнээн туттаран биэрэбин. Үлэлээх паайманы иһиччи киллэрэммин кистиибин. Бу манна аҕаламмын уонна тугунан туттабын. Бу лопатка. Эбэтэр атыннык шпилька диэн ааттыыллар. Бу Аппата түһэн баран иһигэр киллэрэн биэрэҕин диэ. Бу маннык таһаарабын. Бу уже стойка таххан кэллэ көрөҕүн. Бу маннык угарым курдук. Ону кини мэһэйдэспэтин курдук бу маннык арыйан көтүрэн биэриэххэ сөп бу. Бу арыйдым. Ону күүскэ соҕус тардан биэрэбин. Оччоҕо кини бөҕө буолар. Бу туттардым. Онтон наадата суоҕун ылан кэбиһэбин. Бу. Онтон эмиэ бу тэҥнээммин. Бу. Инник туттаран иһэбин бу. Бу маннык хундуугу төһө өр кэмҥэ оҥороҕунуй? Биир хундуугу. Өрөөһүнэ иккиҥин күн буолуон сөп. Онтон каркааһын барытын суоттаатахпына хаамай түргэтээбитэ түөрт күн. Маны барытын краскалыаххын иин хөптө бу өҥүн уларытаҥҥын хартаан оннук краскаланар дуу? Бэлэм уже краскаламмыты ылабын. Бу маннык өҥүнэн бээтинэн диэ. Ротанг буоллаҕына уопсайынан арааһынай туох баар дьэрэкээн өҥүнэн оҥорон таһаараллар фабрикаҕа. Араҕас да буоллун, кыһыл да буоллун, ону бэйэҥ сөбүлүүргүнэн. Бу. Маннык тэҥнээн сыһыаран биэрэбит дии. Үчүгэй баайдык маннык гаражкытын мастерская оҥостубуккут, уонна манна бэйэҕит эмиэ кэргэҥҥин кытта дьарыктанар буоллаххыт дии, көрөн бу үлэлэргитин оҥорор буоллаххыт дии. Аха. Уонна дьиэ кэргэни сомоҕолуура да буолуо биир дьарыктаах буолан. Наһаа сомоҕолуур. Уонна бу оҕолор да көрө сылдьаллар, сүбэлэһэбит даҕаны үчүгэй диэммин сүбэлиибин уопсайынан хас биирдии киһи дьарыктаах буолуохтаах. Онно холобура бэйэҥ учуутал да буолаҥҥын мастер-класс даҕаны тэрийиэххин сөп буолуобат да кэпсээн-ипсээн көрдөрөн Аха. Бу маннык туох баарын барытын сабан биэрэр. Онно мебель игин оҥорорукка сөп буолуо дии, эттиҥ ди бэйэҥ мебель оҥоруохпун баҕарабын диэммин. Аха. Хин биир бу интернет ситимигэр көрөрүҥ буолуо дии атын үлэлэри. Аха. Холобура киһи иһин оҥоруон сөптөөх эбит дуу, суох эбит дуу диэн тобуларыҥ буолуо. Аха. Оттон мас каркас буолуон сөп эбэтэр тимир тимиртэн сваркалаан оҥороллор. Бу маннык стойкаларын таһаардыбыт, онтон бу аннытын Бу хаалбыттарын аннытын киэнэн бу манан аллараннан туттарабыт. Бу ортотун диэкиннэн. Ону холобура бу степлердаан бараммыт биһиги маны көрдөрүү хуохтаах буллахпыт че. Туох баара барыта кистэнэн хаалар. Кистэнэн хаалар да? Аха, көстүбэт. Туох да көстүбэт буолуоҕа. Бүтэһигэр. Степлер кытаанах оҕус буолуон наада эбит Аха, степлер буоллаҕына арааһынай уһуннаах буолар дии. 6 миллиметртан хаалаан 10 түөккэ диэри, ону мин 12 миллиметрин ордук сөбүлээн туттабын. Тоҕо диэтэххэ кини иһирдьэ киирэн, онтон олуйан ыларга ыарахан буолар. Тоҕо тутар. Орто оҕус кээмэйдээх буолла дии чоҕуна. Аха, эбэтэр хорох дьоннор туох тутталлар. Оскуома. Мебельный пистолет диэн баар буолар дии. Ол онон оскуоманнан ытыалааннар. Бу. Маннык эргитэн таһаараммын уже стойка таһаарабын. Бу стойка иһин биир баар буолуохтаах буоллаҕа дии. Аха, эбиһээт баар буолуохтаах. Маны эргитэҕин. Бу маннык. Эрийэн аҕаламмын бу. Оччо бөҕө буолар да эрийэн аҕалла. Аха. Бу холору холобура кээмэйэ төһө буолбутай бу маннык стойка оҥорорбутун учуоттаан тураммыт хас метрэ буолбутай? Метрэтинэн аахпатаҕым сөп. Холобур орто кээмэйинэн ыллаха эн бэйэҥ маннык кээмэйдээн ылаҕын дьыбы. Маннык тутаҥҥын быһаҕын. Тутан быһан бараҥҥын эбии отуттуу сантиметр эбэҕин. Икки кытылларгар оччоҕо тиийиэхтээх диэн. Хаманныкта бу курдукламмын эрийэбин күскэ. Аха. Төһө кытаанахта кэрийдим көрө бирбиэккэлээри. Бу манан өссө маннык баттаан биэриэххэ наада. Маннык гынан. Таттаран биэриэххэ наада дии. Оттон булгуччу диэн буотах, сорох дьоннор хымнаҕас гыналлар. Илиигинэн көмөлөһүннэрэн биэрэҕин илиигинэн. Манна курдук. Аны ис өттүттэн бу манан тугу даҕаны ыппаппын. Кини көстүүтэ үчүгэй буоларын курдук диэ. Ай, сөп. Оччоҕуну ылан манан быһан кэһиэххэ бу манан. Бу курдук. Туттарыахха. Аны өссө үчүгэйдик туттарыаххын баҕарар буоллаххына бөҕө буоллун. Оччоҕо манна крест-накрест ытаҕын. Ээ. Вот, оччоҕо бөҕө буолар. Аха. Уон ылан кыптыйынан көрүйэһэбин. Бу. Уонна маннык стойка бөҕөтө таһаартыыбын. Уонна дьэ ойоҕосторун өрөн киирэн барабын. Үчүгэй баа материала битти. Хайдах баҕар туттахха хайдах баҕар ылан эрийиэххэ сөп, кум-хам тутуохха сөп диэбит Аха. Тугу баар оҥоруохха сөп. Тугу баҕар оҥоруохха сөп. Ото ити кыдьык садовый игин били араас сайыҥҥы мебельга били оҥороллор дии. Аха. Хачыл, аһыыр остуол, устуул ити барыта маннык материалтан оҥоруохха сөп. Кэлин мебель оҥорор буоллаххына Эмиэ ыҥыраар. Көрүөхпүт хайдах оҥороргун. Аха. Ээ, манна эбэн биэрдин да бу? Бу эбэн биэрдим. Тоҕо диэтэххэ арыы кылгас буолбут эбит. Ата быраабылалаах дьибинди бу биир дьиҥнээх стойка кэннэ эбиһээт икки таххыахтаах маннык. Онтон үһүс стойка барыахтаах. Оччо бу үөһэннэн бу манан ылан быһыахтаахпын курдук да? Арыы кылгас буолуон сөп. Ата били алҕас оннук быһыллан кэбиһиэн сөп диэн. Сөп. Аха. Билигин үлэлэргин көрүөхпүт. Уонна оттон бу сүрүн мастер-класс курдук буоллаҕа дии, көрөөччүлэр онтон интэриэһиргээбит буолуохтааххыт. Бу маннык ротанг диэн материал баар эбит өссө атын кашпоттан ураты маннык сундуктары эмиэ оҥоруохха сөп эбит диэн көрдөрдөҕүн иһитиннэрдэҕин дии. Татьяна бу үлэлэрин көрөбүт, дьиэтигэр киирдибит. Наһаа улахан маннык үчүгэй баҕайы мал-сал угар сундуук оҥорбут эбит. Көрүҥ эрэ, бэйэтэ олох масштабнай үлэ диэбит курдук дии. Маны төһөр оҥордуҥ, Татьяна? Саамай бастакы оҥоһугум буолар. Ол иһин биир Онно улахан баҕайы да? Аха, ол иһин биир нэдиэлэни быһа тобус толору өрбүтүм дьэ. Көрүҥ эрэ бу. Маны тугу баар угуохтарын сөп дии. Уонна били мас сундуук курдук буолбатах кини. Били маннык халгыннаах игин батта. Аха, салгыннаах, ону ол иһин холобур утуйар таҥаас иҥин угарга дьоннор заказтаан ылаллар. Таҥастарын саптарын кыһыҥҥы, күһүҥҥү таҥастарын Оннук эбит уурарга диэннэр хөбүлүүллэр ахан. Бу буоллаҕына сундуук биир метрэлээх устата үрдүгэ 5 сантиметрдаах. Ол иһин аны истээх баҕайы. Көрүҥэ даҕаны үчүгэй, холобура мас дьиэҕэ олох үчүгэй көстөр эбит дии. Мас дьиэни киэргэтэр. Киэргэтэр аҕай эбит. Көрүҥ бу. Уонна таҥас уктахха били кырдьык халгынын хамсатан ытыппа деген буолуохтаах эбит һэ. Онтон өссө ол кыра үлэни ээ ту көрүөххэ сундуугу. Бу олох атын өҥнөөх буолар эбит. Бу буоллаҕына золотистый шелк диэн отой лента. Лентаннан Эмиэ чүүбээтик көстөр эбит тутааҕын иин оҥорон ханыылаан биэрдэххэ. Аха, бу ыйаһана чэпчэки буолар, лентаҥ чэпчэки. Аха. Бу тутаахтаан. Уонна бу били көрдөрбүтүҥ дии бу ис өттүн степлердаабаппын диэбитик, бартын бүрүйэн кээспиккин, бу туохта ханан даҕаны олох туттарыллыбатах курдук ти. Аха. Степлер көстүбэт буолан. Биир өрүү курдук буолан көстөр. Бу көрүҥ эрэ ис өттүн. Кии холобура маны бэйэтэ эмиэ оҥоро үөрэниэн сөп буоллаҕа дии. Үөрэнэн Хаха хатаабата һуу, кырдьык ылыста да тугу барытын оҥоруон сөп эбит. Аха, дьэ Татьяна эйиэхэ кэпсээбиккэр махтал, көрдөрбүккэр бу маннык материалтан киһи тугу баҕар оҥоруон сөп эбит диэн эмиэ оттон бэйэҥ дьарыккын кэпсээбиккэр эйиэхэ махтал буоллун. Аха, махтанабын. Күндү көрөөччүлэр, саха хатаабата һуоҕун көтүтүмэҥ, эһиэхэ туһалаах сүбэлэри көрдөрөбүт күннэтэ уонна аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.